Ялдан яла шуртран журда. Расшири ял хужалых микрочераве бушланно. Закон багюля жюлень вол пилек шулда перрирдеть. Ширущу зем республикари кильди хушма хужалых синейщице, ща не гадарду земелеща. Керер-керер. Кедерне тұрғыншы пушкарт келінші бұрнаған Лидия Кузьминан келді хұшма хұжалығы самай бұзық. Бақча шимыш, ұлма шырлашы дендерет вол, фунвайды чебі бір авданды да бұл құрды зәмді дәді. Ағал жүхне таван зімбе кер жару жаба қалашыны вағытра шахи зепсіне пірреде асын маскенемей. Паян вара шырай вертерегінсіне хұжалығын бұрлықне пәдембек білдірмеле. Ергей жапла. Пілдірінде кергуне бір нумайдарақ, әті шырла, викториялар тұрмырынде, чилайдарақ. Ажазыне де шиттірдезе, хамбырты ванзыне де шиттірдезе. А так, тебе данлаштарзан, ну, мая хужыны земшок. Улмуши зем, малдан мэле болзышан бегех. Тышыры уми, кижыр, хаяр, микроширов, де, кирлы дезе шутлапын де, пуна. Тінжере, расшейбен, де, пілзедірмалан, де, статистика уйрымызен. Ялда пилік шолда вылық чырлық ұсырағанзе еші чекніне де бұдармайс келхужі. Халі ебірде вадылат бар, самана да ұрықларақ пектуін айт, палардайт вол. Шақтада үтті ұлжыну микрожирав кадардыван падемледевінже де көрінеш. Шәне тіпчев земертерні, ял хужалықынче социалы бұрнышпа экономик кадалановне тишкерме, шақтыдым тұғышлықне үстерме майбары. План байгелі жүлін манын паргонра, парсуткара ширым хозяйству даран жетмелі. Шев ширим хозяйство рано и цабль мели. Мен житн деречи, мен ларца житуна, улих черлиге. Пилих шул гаяла, да, шурен че, но хали пилих шул малдан хибеда наш тарзан, хали чуть-чуть чак сарах пурача, шине земде уж подченжер, ну майрах пурначе. Улих черлих не де загаларах усрач. Цифра адаланывань, видимо, шыра врада баларайд. Хали специалист сенешне планшет сэмшо молодайша. Ял хужалых организации зэмбе фермер зэмге, кирлик дардузэне, хайзэм тэлленех, электронлы майба памавулдарайша. Микрошыра в шырлагойхань выдырмашы чэнь бэра. Онным падемледи вэзэм, шылдалык вэшэнчия паллы болэш. Хидарне районе инженер республика Галарымбали, Юлия Дюкова, Павел Ракитин.